Temple gate-ot. Te enuju ebo ekkunu gurer. Mudo ejer sangadik gurinei, mui hakke mudongoi. Te sekkon bojjono mo bag-ko ebo, bag-ko ole guri guri thebo. Fresh ulung bel mudilung, bag-ko lung bel. Mo bag-ko bacche thang. Oh, ugundi hijeni. Okke obode, iyani diri oide. Olode bag. Dekkong, dekkong mo bag-ko. Ui, ubot bacche age, se mo bag-ko. Mujot jeinei jelongoi. Mujot jeinei jelongoi. Iyo, hello. Se mo bag. Sangadik mada pai ye plane-o ugure. Ei de mo bag-ko. Goda hajor guri don mo goda hone. Oh, ye talabo. Tekka no mele pare. Jembel ekkunu. Mo nangan age do. Ei de mo nangan. Kene gilo mobile. Ini international transfer, indi jana. Departure transfer indi. Jangotte mui bus indi taxi pai, taxi indi pai de, bahut made hedon. Te iyen olode jekke departure oi, sekkene indi ei de flyover udi donni di ai. Kono metro otte indi, metro station. Metro ole bahut gom lagibo, direct ekdom idu. Nole kono metro nei idu hai hure. Iyo bus indi age, sayo hudu jalloi se bus-ani. Mui iyan olode Dharmatala jemme mui. Bus-ot uttung ebel ekkunu. Ebo somoi dabe taka pagar. Ekkore jo acche bana 40 tenga. 40 tenga MG Road, te sittun metro dole mui 5 tenga loi loi, mui 5 tenga ba 10 tenga. Uber puro dam oyede, 500 tenga ma odone Uber aro ene madiyo offline. Jo acche te, ei bus-anot jangor. So, well, Kolkata. Ei Kolkata airport-ottun main city center-ani jangotte ami. In 200 meters, turn right after United Bank of India, on the right. Take the next left onto Central Avenue, Chitranjan Avenue. Traffic, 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 Kolkata, sobel Kolkata traffic. Adda mara degilung mokda. 2 ghonta lagilo ekkuno, tomade hoji iyot. Hakkale. Finally, mo hotel-lo, ibe Afrin Tower. Sang aro iyene jabolo goron nai. Lilungi. 2 ghonta hotte gurinei. Belok mui ikkunu icchonge olode Hong Kong Chinese restaurant. Ei restaurant-o bahut puron, mui agedi jekke edung 5-6 bojorottun dhuri jekke mui Kolkata icchong sekkettun dhuri idu ejonge. Sedok hi-fi noi, bahut simple. Hintu tara je mane doganan je budi no jai, mane ekkena down pang, hintu tara doganan je sole. Ikkunu cold drinks poccho noi, cold drinks mui barettun hini anilung ikkunu. Cold drinks tara doganan. Hintu tara quality bahut gom, mane mui siyot pang. Ekke je damo eka eka. Te bej hicchu oye hinitte, room-o no pang, room-o clean gotton, hajor elo bili. Jenotte honge batangoi, bat helubangoi. Ei Hong Kong Chinese restaurant, ugureyo age, hintu ugure mui honodin no jang mui. Ei iyot ekka ekka traditional je solede. Ekka bile sotta iyot hebar loi nei, somoi nei, diddiri somoi nei, bille te sotta guri hemodi, bahut tenga jadon no mor. Company tenga, hintu je tenga jadon noi, ei bille te dole gurinei ekka sotta guri hemme. Ekko Rajdhani nang gurinei Bangal special dogan age, iyot restaurant, siyot hemodi. Bille age mor purikke interview hoyese poran birung birung. Fried rice, ijel fried rice, aro iyan chilli chicken, huro era. Sot de sangadik guri sot guri banan. Ibe room-o. Room-o do ene 1350 tenga. Bek ye age, hintu phone-an ham nw gorer, wifi password-to ebo nw pang mui. Ei iyan ikki question. Thik thak age, ek redotte.